Bahai gaddar, dophani gaddar khainai. Gaddar rokno borokno jawab rwnai nango hai se kok. Bubagrano je gaddar khainai, borokno jawab rwnani nango. Gaddari rokno chwng sujuk rwnani sujuk ta rwsidi hai se kok. Karon o jagao kwbangma intellectual borok tongo. Kwbangma sino amchaini bisingo Gulirai kami bo kom ya sikkito haro. Teibo ang jasi sanmani nukya kho, norokni thani proman do tong ang sai manya. Ang as a the leaders, I am observing, daily observing the news. I am seeing the news. Ang daily news observe khaio because I am as a leaders. Bo leaders bo kok sa, ang khanao chini Tiprasa leaders bo kok sa. Chwng nukya. Ekmatro bubagra simi se chini kok sao. Bubagrano poito tabuk kwbangma borok thokaikha. Opodartho bororok tini bubagrani mungwi nai image swnamwi. Sudu abai simi ya. Osikito borok poito se bubagrani biruddhe kok sai tongsi mangso bepari rok. Tam sanai Tiprasarokni. Tini chwng naio Gulirai elaka. Chwng TUGS ni pore chini o amchaini, chini o Choilam Gulirai amchaini Harinath Debbarmani pore, Harinath Debbarmani pore ang no budoi second wngna regional party o ticket manna. Chwng o amchaini borok regional party o ticket manani chwng ontoto 42 bosor nangkha takhuk. Wansugwi naidi. Chwng nukha bibinno jagani leaders phaikha, jemon Mandai rogo, Mandai rogo bubagrani image bai pass wngkha. Boni qualification se 8 pass se, NYS o thangwi nai madhyamik pass, MLA wngkha bo. Tini Animesh Debbarma uccho sikkito borok, tini bubagrano thogo. Bubagrani loge leaders ni obab kwrwi. Bubagra wngkha hani bubagra, leaders swnamnai bubagra bo. Chini leaders ni obab kwrwi. Chwng kebo baksa sai mano. Chwng election phaikhe ticket manani bagwi, vote manani bagwi kotor kok sao hinwi. Ang kok kotor saya, ano vote ta rwdi. Norok jodi nangjak kha khe, bubagra nangjak kha, ano nangjak khe, norok vote rwdi hai se kok, takhuk tei bukhuk song. Chini wansukmani tai kisa juda hai se kok. Ang o amchaino twiwi bohut thwi chaimaya, ang bohut wansuk o amchairokno twiwi. Tini ang 8ta bosor je samung khaimani Tipra Motha o, ang wansukha 30 bosor samung khaimani hai ma tongkha ang. Emon restless wngkha o dophano thansa chapnani. Sipahijola 67 ni simi 90, 2000 poito rajniti khailaikha, chaplai maya, chwng bubagrani bisingtwi chwng chapkha. Abo proman. Boni bisingo chwng je manmani, je mansak, ani je capacity tongsak, ang chubai bo tong, chubai bo thanai ang, chini takhuk tei bukhuk song. Karon vote phainai thangnai, vote phainai thangnai, kintu bo neta tamo kok sa, tamo samung khai, abo se sriti, abo se history. Borok permanent kwrwi. Tini ang tini vote pass khainai MDC wngano. Ang samung khaiya khe ang bo 5 bosorni pore nok thani kwrwi. Karon borokni life o langma se permanent ya. Nini pod, nini position permanent tongya. Tini Bikash song hai borok. Tini chini Roman script ni against o nangjago. Greater Tipraland ni against o nangjago. 125th amendment ni against o nangjago. Tabuk khe bwkra bwchamari se montri wngna muchung sio. Abo hai borok khe dophani bagwi samung khai mano? Khaida manai norok wale wansuk. Bikash song hai borok khe dophani bagwi samung khainai? Tini borok bichar khainai bongno. Borok tini borok bichar khai tongo. Examine khai tongo bongno. Examinate wngnai borokno tai future tai 1.5 bosorni pore. Boni bagwi chwng thangsa ma tongnai. O thangsano swbaiyani bagwi norokni nogo phainai. Jemon mangso phalai gari tei guri phu, tabuk khe bo last o IPFT thangsio. 21 o vote riya, 23 o vote riya, 26 o bo ano vote riya. Sabno vote riya bo bagwi thangsani jodi kok sakha khe bwrwi rok bono romwi swngdi. O mangso phakha, kebo Bisramganj o shifting wngkha, kebo baireo thangkha. Obo hai wngmano kintu Gulirai bo Bisramganj amchaini sikhito haro Gulirai bo 10 number ni bisingo 3 number o tongo. Chwng oroni borok bo observe khaina rwngo, bo leader bahai. Bo leader no se vote rwna nang. Oroni public jothesto sochetonota. Boni bagwi chwng bwskangni 12 tarigo chwng bubagrano vote ma rwnai norok, ano ya, bubagrano se vote ma rwnai norok. Andro Sumari o vote rwnai, bubagrano kwplai ma khainai. Tai kaisa kok ang oro sukhobor rwna muchungo. Gulirai kami bazar ontoto 30-35 bochor theke 50 bochor wngkhana. Chwng tini phaiphuru da nungno bai ang uansukmani. Protekta area o chini bubagra 186 king ni. Chwng podere pod bubagrani. Omor Manikko, Dhoino Manikko, nini Bir Bikram Kishore Manikko, Kirit Bikram Kishore Manikko, somosto ani je area o je bazar tongmani, a jaga ontoto ang phul murti kaimaya phano, joto bubagrani murti ang haphano kainai. Boni bagwi Gulirai bazaro bo Bir Bikram Kishore Manikko ni oro murti kaijaknai. Tiprasani sriti, chini ha bubagrani sriti, mobo ha bubagrani jaga nei sinijaknai jat khe protek bosoro Bisramganj thangwi khulumna nangya. Guliraini borok bo chini bubagrano, o ha bubagrano khulumnai o jaga o. Development tamo nang, je mansa khainai ang. Development ni bagwi ang uansuk tongo. Baksa sao, baksa leader songno nukha. ADC kunu phan kwrwi. Are nwng to elected ble, you are the elected from public. Either you from constituency, assembly constituency or TTADC constituency. Nini power elected power. Nwng jodi nini phan kwrwi khe, you have to go district magistrate. District magistrate jodi riya khe chief secretary thanai. Chief secretary thangi riya khe India government ni je minister bono thanai. Bo sudo riya khe chief secretary thangwi nai ang Delhi achuknai andolon khainai hai se kok. Tobo nwng no area no development khainai. System twi ma thanai nwng. Nwng jodi system saimaya khe, bahai khe nwng elected bahai khe samung khai manai ba? Chini borok rok, tini bubagra saisung sai mano. Bubagra saisung siwo, o system, o protocol, tini bubagra khai tongo. Tini Tata company bubagra ukuluk mai khasigo. Khwna Reliance tang khasi wngnai. Apollo hospital tang bubagra ukuluk khasi. Polo Tower tini je narwai motom mane tini Polo Tower tini Khumulwngo borok ADC government no share khainai, rang share khainai hinwi igo share khe tini Polo Tower aro hotel tangwi tongo narwai motomo. Agami dino Bisramganj bubagra already saka, ang mono saklai, tini saklai rwnai, chini Bisramganj bo college sing tong tabuk private college. Ya bokhorok rwna. Abo only possible bubagra. Only possible bubagra. Chwng bubagra uansukha Sipahijola district ni. Jodi Bisramganj, jodi Sipahijola district headquarter tongkhe tangwi college kwrwi. College ma rwnai. District hospital ma rwkha. District court ma rwkha, tini Dewan Bazar ni borok bo nok bara rwi chai manai, Koiramura tai Gulirai phone bara ma tong phainai. Chwng bo Bisramganj bazaro buini bosong borok phaikha khe asto hajar ni kom ta se nok bara buini bosong borok phaikha khe bo ma tongnai oro. Upai kwrwi Agartala simi nwng nok bara rwi tongnai se. Ha? Chini mwkhang nukha khe nok bara bosor kaisa bari rwo 4000, 10,000 swnamwi rwo. Chini bo a din phai tongo. Chwng bo 10,000 bara khainai se kok. Kisu kisu borok tongo. Tabuk khora rok kolom marka bachajak tongo. Nogor bonjor emtwi kasunai hinwi nai phai bon case se High Court o cancelling thaka. Abo borok nukhe kaptwi tabuk. Eto obinai kwrwng. Eto obinai kwrwng. Abo hai borok nong para o phainai. Borok no chwng sini darakna nangnai. Ang onek jaga chubakha. Onek jaga o ang jeta Kalibari kaimai aro ang fridge rohor, TV rohor ang kaio. Sraddho o je borok rugi naijani rang kwrwi, ang rugi nairi twi phaikha dui tin jona. Khoroksa liver kosok no hamrwi twi phaikha. Tai khoroksa chwrai Apollo twlangwi hamrwi twi phaikha, ani bektigoto rang maya. Sraddho hwnkhe to chini borok Amtoli Golaghati aige to chole am simi rwo. Tabuk khe Amtoli Golaghati je kono sraddho hwnkhe no ang tabuk 20 kg a rwnai. Amtoli Golaghati, not only Choliam, sura Amtoli Golaghati. Tai duita scheme kwtal khaikha ang tabuk. Mai tungma bai hakar ma jagao nang hakar bo chubanai ang. Chubanani bagwi norok tawaradi ang Khumulwngo bui swngnai quarter na, nwng aro quarter nai thanani quarter ani bung swi riya ero ani nogo Koiramura bo Protek Bishubar, Roibar open.